Helo a chroeso i Her Ffilm Fer. Dyn ni yma heno i gyflwyno enillith yr her. Ac am benwythnos, gathon ni ymateb anhygol. Nath 97 ohonoch chi gyrestru dros Gymru, dros y Deyrnas Unedig a dros Ewrop, sydd yn ymateb anhygol, a mae'r gymdeithas sydd wedi dod o hwn yn wych, felly diolch yn fawr i chi gyd. Fel y gwyddoch chi, oedd gan y cystadleuwyr i gyd 48 awr i gynhyrchu ffilm fer, gyda chymorth 3 sesiwn meistr a 2 sesiwn cwestiwn ag ateb. A mi nathon ni hefyd gyflwyno her munud ola trwy gyflwyno'r genre arswyd a thema lliw. Dyn ni wrth ein bodd i gyhoeddi bod yna 42 o ffilmiau wedi'n cyrraedd ni. Mae wedi bod yn benwythnos anhygol, yn ddi-stop ac yn brysur iawn i ni gyd. Felly, dyn ni yma heno i gyhoeddi pwy fydd yr enillydd a pwy sy'n cipio'r wobr o 1000 o bunnoedd. Felly, na i ddechrau trwy groesawu'r beirniaid yn ôl. Croeso mawr i'r cynhyrchydd Ed Thomas, y cyfarwyddwr Euros Lynn, y cynhyrchydd Hannah Thomas, Comisiynydd Drama S4C Gwerthu yn Gryfel, a Comisiynydd Ar-lein S4C Rhodri ap Dyfrig. Croeso mawr i chi gyd. Felly, dych chi wedi cael her eich hun trwy orfod penderfynu pwy fydd enillydd yr her ffilm fer. Sut mae wedi bod, Hannah? Wedi bod yn ddiddorol. Oedd yna gymaint o drawstoriad o ffilmiau gwahanol, oedd yna'n really gret cael gweld. A mae jyst yn neis cael gweld bod pawb wedi cael hwyl yn mynd ati i greu rhywbeth gwahanol. Oedd yna ffilmiau traddodiadol, oedd yna ffilmiau wedi cael ei animeiddio. Felly mewn un ffordd oedd yn reit anodd dewis beth oedd yn sefyll allan, achos mae popeth mor wahanol. Oedd e'n gret, nes i rili fwynhau. Ac Ed, nath pawb lwyddo sticio at y genre arswyd a'r thema lliw? Do, rhan fwyaf, oedd pawb wedi gwneud job elldiol. Wnaeth o rili mwynhau watchan nhw gyd, a fel oedd Hannah'n gweud, oedd nhw'n eang iawn, a peth nhw'n ddoniol yn y ffordd iawn. A mae un ffilm yn sefyll allan i fi, nath e ddim really wneud ffilm arswyd, ond nath e wneud ffilm lliw arbennig o dda, really prydferth a syml a phersonol, a wnaeth o'i wir gael yn, beth yw e, swyn fyfyrio, ond i hwnna'n gwneud sens. A'r enw'r ffilm yw Llanw, Haildro, Llanw. So da iawn, ond falle mwy i wneud â lliw na'r genre o arswyd, ond da iawn i bawb. Fi'n meddwl bod ambell i'r feirniaid wedi nodi'r un ffilm am y rhesymau yna. Felly, be am i ni gael cipolwg ar y 42 o ffilmiau nath ein cyrraedd ni? Anhygol i feddwl bod rheina i gyd i cael eu creu mewn 48 awr a hefyd dan amgylchiadau lockdown hefyd. Felly Euros, be oedd y ti'n meddwl o'r ffilmiau nath ein cyrraedd ni? Nes i wir gwerthfawrogi faint o waith caled oedd wedi mynd mewn iddyn nhw, faint o ymdrech oedd bobl wedi wneud, faint o sglein proffesiynol, faint o ymdrech oedd bobl wedi rhoi i'r traciau sain, i berfformio nhw, i oleuo lot o ffilmiau gyda goleuo gwych. Oedd lot o bobl wedi bod yn ddyfeisgar iawn gyda'r genre hefyd, o'n nhw wedi cyfuno hiwmor gyda arswyd, wedi cyfuno pethau'r abstract. Oedd rai o'r ffilmiau wedi mynd i rywle
gwallgo fel y ffilm am Will Quack Quack ar ei acid trip. Ond ie, nes i fwynhau nhw'n fawr iawn. A ni eisiau gweud diolch i bawb sydd wedi gwneud y ffilmiau yma. Mae mor anodd i ddewis enillydd. A allai'n gweud faint o gystadleuaethau fi ddim di ennill. A mae ynglyn â credigrwydd. Felly, os chi ddim yn ennill, pach a becso, mae'n ffain. Sticwch ati. A diolch am wneud y gwaith. A Rhodri, wrth i ni gyflwyno hwn, be oedd dy obeithio di ar ei gyfer o, ac wyt ti'n hapus o fod beth sydd wedi dod ohono fo? Wel, mae'n her fawr i wneud unrhyw waith fel un yn ystod y cyfnod yma, ac oeddwn ni'n gobeithio cael 10-20 o ffilmiau, a mae o bell tu hwnt yn gobeithio ni gael 42 o ffilmiau wedi gorffen yn y gystadleuaeth, a clawer mwyn cystadlu. A dwi wedi clywed bod yna bobl oedd ddim wedi gorffen ffilm, wedi uno gyda pobl eraill yn ystod eu ffilmiau nhw. Felly mae yna reil teimlad o gymuned wedi datblygu dros penwythnos, a mae hwnna i fi yn y pethau dwi'n mwy o balch i weld, really. Mae mor braf i weld y credigrwydd yna, a pobl yn rhannu stwff o'n i bod yn gwneud. Felly, edrych mlaen i weld pawb yn gweld ffilmiau gilydd rwan hefyd, lle mae hwnna'n mynd i fod yn special. Wel, nawn ni agosau at gyhoeddi'r canlyniad trwy drafod pwy sydd wedi cyrraedd y rhestr fer. A dwi'n meddwl, mi oedd na ti'n bach o angytuno am pwy oedd eich ffefrynnau chi fel unigolion wrth gwrs. Ond, so mae yna un ffilm wedi cael ei ddewis gan pob un ohonych chi. Mae yna un ffilm wedi cael ei ddewis gan 4 ohonych chi, a mae yna 2 ffilm wedi cael ei ddewis gan 3 ohonych chi. Felly, nawn ni drafod y ffilmiau yna. Y rhai sydd wedi cael 3 pleidlais ydy Arlliw gan Lantern a Campwaith gan Beirniaid. A'r un efo 4 ydy Martha ar fantell fi gan Erin. Felly, Gwyliwch, ys gen ti unrhyw beth i sôn am y ffilmiau yna? Wel, fi'n credu bod y 2 yn holl wahanol. O'n i'n bersonol yn dwlu ar Arlliw. Oedd yr perfformiadau gwych, a o'n i jyst yn hoffi'r ffaith am gofod meddwl oedd y bwystfil mewn ffordd. Oedd soundscape rydw dad, crescendo'r sain, o'n i'n lwco bod mewn du a gwyn. Oedd e'n really slick, a wedyn yn wahanol iawn efo Martha ar fantes fi. Oedd e'n fwy o docudrama, eitha unnerving, twist bach, perfformiadau da. A dweud, oedd e mor anodd dewis allan o'r 42. O'n i wir wedi mwynhau pob un o'n nhw ar lefel gwahanol. Oedd cymaint o rei surreal yna, rei animeiddio. Sut gafon nhw'r amser i wneud hwnna? Dyw oer. Castrio ar brofol. Oedd cwbl o gŵn fel cast, cathod wedi marw. Ond so wir wedi mwynhau. A Hannah? Dwi'n rili mwynhau campwaith, achos oedd e mor ddeisgar, eitha surreal. O'n i'n hoffi'r diwedd, lle oedd e jyst wedi cymryd tro arall. A mae wastad yn neis gweld dyn borcyn, felly oedd hwnna di apelio atai. Ond na, oedd e 3 ffilm ti newydd enwi yn rili dda. O'n i'n hoffi defnydd cyfryngau cymdeithasol, Martha ar Fantell fi. Martha ar fantell fi, o'n i'n meddwl oedd hwnna'n glyfar iawn, o'n i'n meddwl oedd y deulog yn bywiog, yn gredadwy, oedd yn ifanc. So na, o'n i'n hoffi pob un o'r ffilm sydd wedi cael ei roed ar y hir restr fer, os dod yna yw'r air. Ac i ti, Eiros? Ie, i fi, nes i really fwynhau campwaith. A fi'n credu achos oedd e'n syni fi gyda bob tro, lle o'n i'n meddwl bod y boi'n artist, oedd e'n cnoc ar y drws, oedd e'n gweud, ti wedi codi eto, oedd e'n agor y drws, oedd y boi yn gorfod yn y gwely, mae'n cysgu, na, dwi ddim yn cysgu, mae wedi cael ei ladd, reit, mae'n llusgo fel lawr y llawr, beth sy'n digwydd? O'n i'n cadw i ofyn beth sy'n digwydd drwy'r ffilm, a hyd yn oed erbyn y diwedd y ffilm. Oedd yna dal surprise bach arall. Mi'n credu oedd y cinematography'n gryf iawn, oedd y gwaith celf yn gryf iawn. Felly o'n i'n impressed iawn gyda hwnna. Ac i ti, Ed? Yr un peth, o'n i'n meddwl bod y sequence lle oedd e'n llusgo y corff lawr y star yn gred. Oedd e bost 10 munud a hanner, a oedd e'n wych. Wedi cael ei golygu'n iawn hefyd, a really syml, ond fel byddwn ni'n cytuno Eiros, oedd bost i 6 wahanol cam, a pob cam yn ddiddorol a mynd i rhywle newydd. So oedd e'n da iawn. Gred. Ac i orffen efo ti, Rhodri? Ie, oedd y 3 ffilm yna mor wahanol. Arswyd mewnol, surrealaeth, darluniol yn campwaith. A wedyn, o'n i wir yn mwynhau egni
ag defnydd cyfryngau Mari ar fantell ddi. A jyst y ffordd oedden nhw wedi defnyddio'r cyfrwng yna mor dda, wedi gwireddu be oedden nhw wedi, yr holl ffordd drwodd, oedd pob peth yn ffitio hwnna. So, ie'r tri ohonyn nhw yn wir angen clod. Wel, mae'n bleser gen i ofyn i ti Gwenllian gyhoeddi pwy ydi enillydd yr her ffilm fer gynta Hans. Wel, drum roll please. Diolch i chi gyd am gystadlu. Tro hyn yn anffodus dyma ni'n enillydd sydd i gael a'r enillydd yw Tri y Bore. Llongyfarchiadau mawr i'r ffilm Tri y Bore gan Sian a Lewis. Nath o gael ei ddewis gan bob un ohonych chi, a mae o'n ffilm anhygol, a mae'r ffaith bod chi wedi creu hwnna mewn 48 awr yn... Dwi'n yn gwybod sut nath chi o. Felly, swn i'n mwynhau cael eich barn chi am pam ddewisoch chi gyd y ffilm yma. A na i ddechrau efo ti, Eiros. Fi'n credu oedd e'n ffilm clasurol horror. Oedd nhw wedi deall sut i greu tensiwn, sut i synnu'r gynulleidfa. Maen nhw wedi defnyddio goleuo mewn ffordd i adeiladu tensiwn. Oedd lot o hiwmor ynddo fe. Pan ni'n meddwl bod yna ddiherin ochr arall y drws yn trio dod mewn, ni'n gweld y prif gymeriad yn codi hwd a mae'n gwisgo onesie gyda clistiau teddy bear. A wrth gwrs mae yna teddy bear yn y ffilm hefyd, felly ni'n credu oedd lot fawr o bethau clyfar iawn yn cael eu chwarae yn y ffilm. Ond y peth mwyaf elfennol oedd bod nhw wedi deall strwythur dramatic horror a wedi glynu at y rheolau, wedi codi braw arno ni a wedi diddannu ni. Gwych. A Hannah? Ie, bys ni'n gytuno wedi cael ei gyfarwyddo ei lygu'n rili dda. Oedd y stori yn digon syml ond hefyd yn gyfeilgar, felly nhw ddim wedi trio wneud yn rhy gymleth, yn or-gymleth. Nes i wedi fwynhau'r goleuo, defnydd coch a glas yn y goleuo. A jyst yn meddwl bod nhw wedi llwyddo creu a chynnal tensiwn trwy gydol y ffilm. Oedd e jyst yn rhywbeth oedd yn gyfiawn ac yn gweithio fel ffilm arswyd, nes i rili fwynhau. A Gwenllian, pam ddewisis di'r ffilm hon? Ie, o'n i'n rili lycod falle Donnie Darko vibe ono fe hefyd. Oedd wedi cael ei seithi mor gret, oedd composition y ffram yn gret, oedd y goleuon gret, ond perfformiadau gwych. Ond fel Eiros a Hannah'n dweud, oedd e'n llawn tensiwn, oedd dyti'r convensiwn arswyd yna, ond hefyd oedd e'n rhoi rhywbeth bach fwy unigryw i ni. A Rodri? Ie, wrth iddo fa agor, mae o'r un o'r ffilmiau oedd yn teimlo'r treisgar na ynddo fo o rhywbeth lle oedd ti wirioneddol yn ofn dros y person. Oedd yr olygfa lle oedd yr ferch cael ei drwanu yn siocio ti ddechrau a wedyn ti'n dod nôl allan o hwnna. Ac mae o'n cario mlaen i droi fel mae ffilm y byr yn gallu gwneud. Mae rhywbeth yn newid yna, bob ychydig bach, ac mae o'n teimlo fel rhywbeth crwn. Felly mae'r math o ffilm, o'n i'n hapus iawn i fynd nôl a gwylio fe eto, deud y gwir, ac edrych ar manylion bach yn ffordd wedi goleuo neu setio fyny y shots, pethau fel hyn. Ac i ti, Ed? Wel, mae pawb wedi gweud yr un peth, gwych, oedd y fframio'n rili dda, oedd y gwaith camera yn dda. Hefyd, fel, o'n i'n meddwl bod y corridor, y ffaith bod na depth yn y peth rhaid trwyddo, ond oedd e'n syml, oedd e ddim yn flashy o gwbl, oedd e just yn syml ac yn rili effeithiol. A oedd e'n glefer iawn, ond fi'n cytuno daw hwnna oedd y ffilm oedd wedi creu'r arswyd a'r cyfuniad o arswyd a hiwmor a pethau elfennol mewn ffilm arswyd y gorau, so haeddiannol i ennill fi'n meddwl. Felly dyna ni. Diolch yn fawr iawn i'r beirniaid, mae wedi bod yn bleser cael cydweithio efo chi. Diolch i chi gyd am wylio adre, ond y diolch mwyaf wrth gwrs i bob un ohonych chi na gymryd rhan a creu ffilm fer. Dwi'n gobeithio nhw'ch chi gyd fwynhau gwylio'r ffilmiau maen nhw gyd i weld ar y wefan, felly mwynhewch rheina, rhannwch eich barn chi efo'r hashnod her ffilm fer. A tan y tro nesaf, cadwch yn saff a byddwch greu.